Je n'oublierai jamais cette nuit où tout a basculé. J'étais chez Clément. Mon meilleur ami depuis les bancs de la Sorbonne. Endormi sur le canapé convertible de son petit appartement du Marais. L'alcool coulait encore dans mes veines. Un mélange de vin rouge et de rire tardif. J'avais fermé les yeux en me disant que demain serait comme hier, des confidences sans danger. Des silences complices. Une amitié qui ne demandait rien d'autre. Et puis, vers 4 heures du matin, un corps s'est glissé contre le mien. Pas un bruit. Juste le froissement discret des draps et une chaleur qui n'appartenait pas à l'hiver parisien. J'ai ouvert les yeux dans l'obscurité et j'ai vu ses yeux à lui ceux de Maël. Le frère aîné de Clément. Celui dont on ne parlait presque jamais. Il me fixait comme si j'étais la seule réponse à une question qu'il se posait depuis des années. Mon cœur a cogné si fort que j'ai cru qu'il allait le réveiller. Lui. L'autre pièce. Toute la rue des Archives. Je n'ai pas bougé. J'aurais dû le repousser. J'aurais dû murmurer un « non » ferme. Rappeler que j'étais l'ami de son frère. Que cette ligne ne devait jamais être franchie. Mais mon corps, traître, est resté immobile. Attendant la suite comme un condamné attend le verdict. Maël n'a rien dit non plus. Il s'est contenté de poser sa main ouverte sur mon torse. Là où mon cœur tambourinait comme un animal affolé. Ce simple contact a suffi à faire voler en éclats toutes les certitudes que j'avais construites depuis mes 20 ans, je n'étais pas seulement hétéro-curieux. J'étais terrifié d'aimer un homme. Et cet homme-là, précisément, me faisait perdre pied. Le lendemain matin, Clément nous a trouvés côte à côte, habillés, feignant l'innocence. Il a ri. Lancé une blague sur les soirées trop arrosées. Maël m'a jeté un regard qui disait « ce n'est pas fini ». Et moi, je suis parti sans un mot. La gorge nouée. Convaincu que j'avais trahi mon meilleur ami avant même d'avoir commis le péché. Les semaines qui ont suivi ont été un supplice raffiné. Paris. Cette ville qui se prétend libre. Me semblait soudain étroite. Pleine de regards accusateurs. Je travaillais comme correcteur dans une petite maison d'édition près de Saint-Germain. Passant mes journées à traquer les fautes dans des romans d'amour impossibles. Ironie cruelle. Chaque soir, je relisais mes messages avec Clément à anodin. Amicaux et je me demandais s'il savait. S'il sentait l'odeur de la trahison sur moi. Et Maël m'envoyait des textos à 3 heures du matin. Pas de mots doux. Juste, tu penses à moi. Ou, je n'arrive pas à dormir sans ton odeur sur ma peau. Je supprimais tout. Le cœur en lambeaux. Mais je répondais quand même. Toujours. Je me haïssais pour ça. Comment pouvais-je désirer l'homme qui risquait de détruire ma relation avec Clément? Comment pouvais-je me regarder dans le miroir en sachant que je mentais à celui qui m'avait soutenu pendant mes ruptures? Mes échecs? Mes doutes sur moi-même? Et pourtant, chaque fois que je fermais les yeux, je revoyais le regard de Maël dans la pénombre, pas triomphant. Pas prédateur. Désespéré. Comme s'il avait attendu des années pour oser ce geste et qu'il savait déjà qu'il allait tout perdre. Un soir de février. Sous une pluie glaciale qui transformait les rues en miroirs noirs. Je l'ai retrouvé quai de la Tournelle. Il m'attendait sous le pont. Cigarette aux lèvres. Manteau trempé. Il n'a pas souri en me voyant. Il a juste dit. Je ne supporte plus de faire semblant. J'ai voulu répondre quelque chose de raisonnable. De cruellement logique. Au lieu de ça, ma voix a tremblé. Et Clément? Maël a fermé les yeux un instant. Comme si la question le transperçait. Il ne sait rien.
Et il ne saura jamais si tu choisis de partir maintenant. Mais si tu restes, il finira par comprendre. Et il me haïra. Peut-être toi aussi. J'ai senti les larmes monter. Brûlantes malgré le froid. Je pensais à toutes ces années où Clément m'avait parlé de son frère avec une admiration mêlée de distance, Maël le brillant. Maël le solitaire. Maël qui avait fui une fiancée à 25 ans sans explication. Maintenant je comprenais pourquoi. Et je comprenais aussi que j'étais en train de choisir entre deux amours impossibles, l'amitié fidèle et cet amour naissant. Violent. Qui me dévorait de l'intérieur. Je me suis approché. Nos fronts se sont touchés. La pluie coulait sur nos visages comme des larmes que nous n'osions pas verser. Et j'ai murmuré. Je ne sais pas si je peux te choisir sans me perdre moi-même. Maël a ri doucement. Un rire amer. Alors perds-toi avec moi. Juste un peu. Cette nuit-là. Nous n'avons rien fait d'irréparable. Nous sommes restés enlacés sous le pont. À parler jusqu'à l'aube. De nos peurs. De nos silences. De la façon dont l'amour, parfois, arrive comme une trahison. Mais le lendemain, Clément m'a appelé. Sa voix était étrange. Hésitante. Viens chez moi ce soir. Il faut qu'on parle. Mon sang s'est glacé. Il savait. Je suis arrivé chez Clément avec la sensation d'aller à mon exécution. La porte s'est ouverte sur son visage fermé. Inhabituellement pâle. Pas de sourire. Pas de tape amicale sur l'épaule. Juste. Entre. L'appartement sentait le café froid et la cigarette, signe qu'il avait veillé toute la nuit. Maël n'était pas là. Clément s'est assis en face de moi. Les mains crispées sur ses genoux. Hier soir, j'ai vu ton téléphone. Tu l'avais laissé sur la table basse quand tu es parti la semaine dernière. J'ai lu les messages. Le monde s'est arrêté. J'ai voulu nier. Inventer une excuse. Mais ma bouche refusait de formuler le mensonge. Clément a continué. La voix brisée. Mon propre frère. Et toi? Mon meilleur ami. Il n'y avait pas de colère dans ces mots. Juste une douleur infinie. Celle d'un homme qui voit son monde s'effondrer sans avoir vu venir le coup. Depuis quand? Depuis cette nuit où je suis resté dormir ici. Ai-je avoué? La gorge en feu. Mais ça n'a pas, on n'a pas. Ça n'a pas d'importance. M'a-t-il coupé? Ce qui compte, c'est que vous avez choisi de me le cacher. Tous les deux. J'ai baissé la tête. Il avait raison. Le secret était plus blessant que l'acte lui-même. Clément s'est levé. A marché jusqu'à la fenêtre. Dehors. Paris scintillait. Indifférente. Je vous aime tous les deux. Mais là je ne sais plus comment faire. Je ne peux pas vous regarder sans me demander ce que vous ressentez l'un pour l'autre quand je tourne le dos. Il s'est retourné. Les yeux rougis. Pars. Et dit à Maël que je ne veux plus le voir pour l'instant. Je suis sorti sans un mot. Dehors. La nuit était tombée. J'ai marché des heures. Jusqu'à ce que mes jambes tremblent. Puis j'ai envoyé un message à Maël, il sait. Tout. Sa réponse est arrivée presque immédiatement, je viens te chercher. Nous nous sommes retrouvés au jardin du Luxembourg. Sous les lampadaires. Maël avait l'air détruit. Pour la première fois. Je voyais l'homme derrière le masque, fragile. Terrifié.
Je vais parler à Clément. A-t-il dit. Je vais tout assumer. C'est moi qui ai commencé. Non. C'est nous deux. Nous nous sommes tus longtemps. Puis il a pris ma main, un geste simple. Mais qui, dans ce contexte, pesait comme une déclaration de guerre. Je t'aime, a-t-il murmuré. Pas seulement parce que tu es beau ou parce que tu me fais sentir vivant. Je t'aime parce que tu me fais peur. Tu me forces à être honnête. Et je n'ai jamais su l'être avant toi. Ces mots m'ont transpercé. Parce que moi aussi. Je l'aimais. D'un amour qui n'avait rien de léger. Rien de romantique au sens classique. C'était un amour qui blessait. Qui exigeait des sacrifices. Qui nous obligeait à choisir entre le confort et la vérité. Mais ce soir-là, nous avons choisi la vérité. Les mois suivants ont été un enfer silencieux. Clément a déménagé dans un studio à Montmartre, prétextant un besoin d'air. Il répondait à mes messages par monosyllabes. Maël et moi nous voyons en cachette. Comme des adolescents coupables. Dans des cafés discrets ou chez moi. Porte close. Chaque étreinte était teintée de culpabilité. Chaque « je t'aime » semblait demander pardon. Je me réveillais la nuit. Le cœur battant. Persuadé que Clément allait frapper à ma porte pour me hurler sa haine. Mais il ne venait pas. Il disparaissait simplement. Et son absence creusait un vide plus grand que n'importe quelle dispute. Un jour de juin. Lors de la marche des fiertés. J'ai vu Clément au loin. Dans la foule arc-en-ciel. Il marchait seul. Un drapeau sur les épaules. Nos regards se sont croisés. Il a hésité. Puis il s'est approché. Salut. A-t-il dit simplement. J'ai cru que mes jambes allaient céder. Salut. Il a regardé autour de lui. Puis m'a fixé droit dans les yeux. Je ne suis pas prêt à vous pardonner. Pas encore. Mais je ne veux plus vous haïr. Ça me détruit. J'ai senti les larmes monter. Je suis désolé. Clément. Tellement désolé. Il a hoché la tête. Je sais. Et Maël aussi. Il m'a écrit une lettre. Une vraie lettre. À l'ancienne. Il m'a tout raconté, comment il s'est battu contre lui-même pendant des années. Comment il a failli se marier pour fuir ce qu'il ressentait vraiment. Comment toi tu as été la première personne à le voir tel qu'il est. Il a marqué une pause. Je ne comprends pas tout. Mais je commence à accepter que l'amour ne suit pas toujours les règles qu'on voudrait lui imposer. Nous sommes restés silencieux au milieu du vacarme joyeux. Puis Clément a ajouté. Prenez votre temps. Mais ne me laissez pas dehors trop longtemps. Il est reparti dans la foule. J'ai pleuré comme un enfant. Ce soir-là. Maël et moi nous sommes assis sur mon balcon minuscule. Face au toit de Paris. Il a posé sa tête sur mon épaule. On va y arriver, ai-je demandé. On n'a pas le choix. A-t-il répondu. Parce que si on abandonne maintenant, on se trahira nous-mêmes pour toujours. Et pour la première fois depuis des mois. J'ai cru que c'était possible. L'automne est arrivé avec ses couleurs rousses et ses pluies interminables. Maël et moi avions trouvé un rythme fragile, des dîners chez moi. Des promenades le long du canal Saint-Martin. Des nuits où nous parlions jusqu'à l'épuisement. Mais le fantôme de Clément planait toujours. Un soir de novembre, Maël a reçu un appel. Il a blêmi. C'est Clément.
Il veut nous voir. Tous les deux. Chez lui. Demain soir. Mon estomac s'est noué. Était-ce la fin? Une confrontation définitive? Le lendemain. Nous sommes arrivés ensemble devant sa porte. Clément a ouvert. Il avait maigri. Mais son regard était clair. Entrez. Il nous a fait asseoir autour de la petite table. 3 verres de vin rouge. 3 assiettes intactes. Je ne vais pas tourner autour du pot. A-t-il commencé? J'ai passé des mois à essayer de vous effacer de ma vie. Ça n'a pas marché. Vous êtes toujours là. Tous les deux. Dans chaque recoin de mes souvenirs. Il a regardé Maël. Tu es mon frère. Je t'ai toujours admiré. Même quand je te trouvais insupportable. Et toi, il s'est tourné vers moi. Tu étais ma famille choisie. Perdre l'un de vous m'a presque tué. Perdre les deux, c'était inimaginable. Il a pris une inspiration tremblante. Alors voilà ce que je propose, on essaie de reconstruire. Lentement. Sans promesse impossible. Mais on essaie. Maël a fermé les yeux. Les larmes coulant sans bruit. J'ai attrapé sa main sous la table. Clément a souri, un sourire fragile. Mais vrai. Et si ça ne marche pas, au moins on aura essayé. Cette nuit-là. Pour la première fois depuis des lustres. Nous avons ri ensemble. Pas beaucoup. Pas longtemps. Mais c'était un début. 1 an plus tard. Presque jour pour jour après cette nuit fatidique. Nous étions tous les 3 sur la terrasse d'un petit restaurant à Belleville. Les lumières de Paris scintillaient en contrebas. Clément avait retrouvé son sourire franc. Maël et moi. Nous avions appris à nous aimer sans nous cacher, pas toujours facile. Mais honnête. Clément a levé son verre. À nous. À ce qu'on a failli perdre. Et à ce qu'on a retrouvé. Nous avons trinqué. Le vin avait le goût de la rédemption. Je regardais Maël. Ses yeux brillants dans la lumière tamisée. Puis Clément. Mon frère d'âme. Et j'ai compris une chose essentielle, l'amour. Le vrai. Ne détruit pas toujours. Parfois. Il brise pour reconstruire plus fort. J'ai serré la main de Maël sous la table. Il m'a rendu la pression. Et dans ce geste simple, il y avait tout, le pardon, la peur surmontée, l'espoir têtu. Paris continuait de vivre autour de nous. Indifférente et éternelle. Mais nous étions vivants. Vraiment vivants.